Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, massa. Crosses TV, mi know yuh record dat, yuh know, 'cause yuh bad pon yuh recording, yuh know. When yuh reach yuh pon done, dem cyaan get no more blood clot attention. Scatter gyal man, some gyal fi dem man. I say, like, if mi want Andrew, no girl cyaan get him. And dem know dat already too. Dem know dat. Dem deh pon di road when Andrew deh pon di phone. When mi and dem deh pon di road, Andrew deh pon di phone, a talk to mi pon di phone and come. And if I feel like mi want take it, mi take it same way. Yeah. And I see him seh blood clot go right deh so. Yeah. And a dat mi blood clot seh, yeah, and mi have to adore my mother. Mi know mi have my way. That's why mi have to adore my mother weh send fi mi, and mi cyaan mek unu push her down. What you said? That's why mi have to adore my mother weh send fi mi, and mi cyaan mek blood clot, because mi Ziggy so old heels, but she mek dem thief pon di blood clot spot. Mi 230 dat heels. A dat yuh need fi tell her. She can't. A whole heap a big She never fi no blood clot big stone 'cause she was the idiot girl inna di family. She was the duppy inna di family. She was the weak link inna di family. And she talk it out her mouth, seh mi mek Kenneth dem run her down. And mi never mek no. And when the incident, every time someone hammer, mi dig back mi big one. And mi always blood clot defend her. Always blood clot defend her. See, dem, she coulda dead deh. Dem coulda kill her when dem mek Kenneth dem run her down. Dem coulda kill her. Well, I said it was over and done. And anyways, honeys, big one, mi go and mi go pon TikTok, 'cause a TikTok I carry the single love and wait, let mi see, wait, let mi see if, let mi see how famous mi is. Let mi go look how much views the video gone now. Hold on, 'cause the views dem if I run up the blood clot. Thank you guys so much, better people. When yuh reach yuh pon done, dem cyaan get no more blood clot attention. Scatter gyal man, some gyal fi dem man.